Vie ou songe, elle savoure, calme, ce dimanche en symbiose avec le jardin, jusque tard, jusqu'à ce qu'entre dans la maison l'heure si douce, en septembre, du dîner. L'aimé n'est pas là, ni son absence, ni aucun autre désir. Il n'y a là que cette unique pensée muette et partout flagrante, et qui règne et qui l'emplit tout entière. Félicité, il ne lui semble pas. Ce n'est qu'un nom, cela, un nom très étranger à cette substance pure entre les purs. Vécu, imaginé, ce fragment, pense-t-elle. Et cette scène, dans quelle sienne profondeur perdue. Il n'y a pas de différence, d'aucune sorte. Ne le pars pas, le fil de la vie. Semble me dire une pensive lachésis en ce visage de gitane. Suis-le toujours, même quand il se cache, dans les plus noires galeries, ou plus sombres, s'enchevêtre, en immortel dédale, ou encore, engourdi, s'atrophie, en faux triomphe, privés ou publics. Ne le perds pas, je te prie, ne va pas le lâcher pour aucune sorcellerie de faux paradis, pour aucune illusion de refuge, dans des forts ou des ermitages, ou dans aucune brèche qui ouvrirait, un jour, sur l'éternité. Il ne te lâchera pas, lui, tu le sais, si tu lui es fidèle. Au premier blanchoiement de l'aube, il vibre dans tes mains, à chaque nouveau jour, à chaque recommencement. C'est ce qu'elle dit, c'est cela qu'elle m'intime, ou que lui dicte mon désir. Le sourd ferment que la pirogue indienne insinue dans tes mains descend de fleuves millénaires, enfant, dans la pénombre de l'aube attentif aux courbes de ses pointes. Tu en demandes le pourquoi comme d'un jeu, dans la goutte de feu léger que m'offre ton regard. Clarté sans pardon, pour l'aube, ni pour moi. La cloche fracasse là dans mon ouïe, tranche le nœud dans ma gorge, réchauffe-moi le cœur étranglé, mûris à point les pommes dans mes yeux. Je suis sorti chétive du sein maternel, que ne m'as-tu jeté dans le soleil et la nuit dans le chien. Ton tact est cause que je fouille mûr d'urgence les décombres, qui m'a éteint la terre prématurément. La cloche aurait fondu dans l'incendie, le nœud brûlé et mon cœur flamboyé. Les pommes de mes yeux auraient des pépins maintenant. Veiller au-devant du premier oiseau. Une langue autre dit ce pourquoi manque les mots. Les yeux fermés, je me tiens ouverte. Le corps selon les voies s'oriente. La rosée à présent imprègne l'herbe. Dans mon sommeil, j'emporte le soleil présagé. Tout ce que j'ai, je l'ai tourné vers le dedans. C'est de l'autre côté comme les cravates, au revers de la porte de l'armoire. Peu à peu, je me fais au silence et au parfum. Je peux cueillir une petite plume dans la boue, sans la rejeter ensuite. Et je ne tutoie pas le tonnerre sans raison. Quelquefois, je me raconte une histoire, d'autres fois, je me chante une chanson. Comme quoi nous n'avons des jambes que pour y avoir mal, et une âme pour qu'elle résiste. Et je suis de nouveau inaudible comme la lumière, je m'occupe si minutieusement du silence, qu'à tâtons j'étrangle la peur, celle des autres et la mienne. Ainsi, quand les aveugles se retournent, j'ai l'air d'être l'un d'eux. Ensemble dans le noir, nous nous glissons par le chat de l'aiguille. S'attendre au seul pont de la ville, au-dessus de l'eau malade, se chercher parmi les longues pédalées des fondeurs, laisser le jour nous éblouir derrière des arsenaux ardents et se heurter aux piles, endormies, les flottilles molles des détritus. À demain l'afflux des pensées, ici le renoncement sourit, et nous ne disons pas nos propres mots.